Республиканың 2018 чылға бюджеті 29 ноябрьде ирткен сессияда пастағы хығыртығда алыл парған. 43-ҷі сессияда Ӧӧркі Чӧптің депутаттары бюджеттеңер закон проектінзер хатап айландылар. 13 тӱзедігні чарадыбыстылар. Іди хазна алымын чабызарға полып, федеральнай кіннең улуғ тоғыс апарылған сылтаанда республика парызы 5-че миллиардха хозыл парды. Аның тиксі сині 26 миллиардты ас парыбысты. Коммерческий банктардаң саназарға пирілген бюджет кредиті ахчаны ӱзӱрлеп аларға полысхан. Ол амды пасха киректерге парар. 2018 чылда хорадығларны прай чабызарға 1 миллиард 310 миллион читпинче. Пістің ам сельское хозяйство 300 ле миллиард, 400 ле миллион пирген. А пурун, я, пістің 800 артығын пол турған, ам чарымызын пиргеннер, анаң ары піди бюджет кӧрзе, я, кӧбізі пар программалар, хайди анда толдырбинча, чоғыл ахча. Ну, пу бюджеттің ноймазы мағада, но нойма чахсы пар, что заработная плата прямо уже по 1 января пір чылға читіре ахча полар. Анаң ары мин сағынчам, что полбас мындағ периодтар, полбас, хаҷан ахча пирбин турған. Пір ай, ікі ай пирбин турған. Сессияда ідӧк ол-пу пірігістер ис-пайына налогтаңар чоох парған. Наа закон хоостыра ол ис-пайның кадастр паазына тӧстеніп саналча. Россияның 70 регионында, ол санда Хакасияда, 2 процент албан алылҷаң. Амды аның синін хызырыбыстылар. Бизнеске мының алнында хыйа алылған льготаларны айландыр пирділер. Олаңай чон ис-пай налогын 1 декабрьға читіре тӧлеп саларға кирек полған. Че кадастр паазынаң чараспин, кӧбізі аны итпин салған. Амды оларға Росреестрнең хада паалар синін хатап кӧрібізерге хоза тус пирілді.